Makan, saudara. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Tepung. Cocol sama sambal. Kangkung, kangkung goreng. Sumber bener, man. Alhamdulillah.